Kraksalo TTAADC haphangni bwkhaktwi EM Ananta Debbarma sakni MDC fund ni rang bai Gopalnagar Dangdu hatio kainwi phalnok phiyogwi rikha lukurok sep sap kaham mannani bagwi. Aro manjakha EM Ananta Debbarma, Bachaibari Sub-Zonal Chairman borom gwnang Tapos Debbarma, JDU borom gwnang Bijesh Debbarma akosongrokbo manjakha. Sir, tamno tei tini aro program khaijak? Oh, belai hambai. Kok pirnairokno puila. Chini Purbo Bachaibari Gaonsabha. Oro o chwng kaisa, ang tabuk sak o omtwi dukan, sata ribai dukan khulukmani. Tabuk sak 19 ta dukan khulukha, ei ani constitution o. Asarambari ebong Halhali, ei duita jagao no o dukan pat khulukjago. Obo hwnkhe tini ani logi tongo oro ani zonal officer pasta, tarpore chini leader ebong sub JDO ebong ani chairman je ebong chini sub JDO tongo, Bachaibari ebong ani logi chairman tongo, vice chairman tongo o Gaonsabhani. Tei joto chini tangnairok jotono nani puila hambai. Tamo hinkhe o dukan khulukmani orthono borokno utsaho khainani chwng phalnok khlai rikha hinkhe phalnokno kaham khlai chalokha hinkhe buini utsaho wngnai je chwngbo sara Tripura rajyo o kwbangma borok phalnok khlaiino mai chao. Hinkhe chwngbo tabuk chini kwrwng kwrwng jagao chwng jeta chini uparjon khai maya a jagao chwng chini TTAADC torof hoite. Abo chini bubagra phaimani poreno chini o MDC fund hini tongjago. Hinkhe chwngno MDC fund ni ang to duibar MDC fund mankha. Duibar o tabuk to pura wngya kho, tabuk tei 38 lakh 50 hajar manani tongkho. Obo wng mas ni last o mannai. Ang o 38 lakh mankha, abo bai ang khaikha. Aboni age puila rang mamani hinkhe ang 250 piece silai machine paikha. Prottekta gaonsabha no 10 ta khlai rijakha silai machine. Ani 23 ta gaonsabha. Ayang o Halhali o atta gaonsabha. Yang o 12 ta 13 ta gaonsabha rijakha. Yang o. Hai khlai 23, 22 ta 23 ta gaonsabha total bakjakha silai machine. Aboni pore khe ang naikha, silai machine to baksa to tongkhu kwrwi saimaya, baksa sumna rwngya rok khe to phalbak gira. Abo to tongwi aboni kunu bumung kwrwi wng thango. Hinkhe ang chongkha obo kubuino, o phalnokno jagai jagai khai rikha hinkhe, open shed khai rikha, nini wngkha o Lipstick Bazar o, aro open shed borok tabuk manwi phalai tongo, mwkhwtwng phal tongo ta. Hinkhe nainai, o tabukni wngkha o budget to ang jemon ang uansuk tongo, oro o bazar wngkha bazar o, wngkha tamsi kama nongni bazar, Gopalnagar bazar o, aro mangso phalnai rok kaisa, amtwi open market sano. Amtwi koyekta jaga tongo, jemon Gormai o borok saka ekta open market, chwng manwi phalnai, mwkhwtwng phalnai. Amtwi jaga rogo, jeta jeta sanmani a jaga rogo ang amtwi khainai hinwi tabukni last budget o ang abo romwi tongo. Hai se. Sir, open shed khulokjak ya kaibwswk tong, tabuk tangwi teibo da tangjak bo da tong? Tabuk tangjak kwnwi tongo. Kaisa khe Bortila, tei kaisa khe Kochubari o. Oro o Kochubari already complete wngkha. Sudu name plate sabok jaya kho, omo wngkha jaya kho, pathor o mung si jaya kho. Abo wngkha complete wngkha nai, kintu already complete wngjak no abo. 15 din swkang wngkha. Abo o Bortila ni abo, oro wngkha tinta dukan. Ek sathe no tinta dukan. Aro o sat bai rijak kha. Omtwi tin bai rijak ya, sat bai se khaijak. Aro khe sat bai khaijak kha. Abo khe kisa rang budget kwbang wngwi, aro 9 lokho 99 lakh rang aboni estimate o nawi no abo no sat khaijak kha. Hwnkhe chini oro oboni budget khe kom ba. Oboni bagwi o budget no chwng sat ri manliya. Nainai tei kaisa aro sat khainai hinwi already complete tabuk, CO ni aro file kwlaijak, wngnai tei tinta set. O tinta set immediately CO soi khekai wng thanai, rang kintu already tongo aboni rang. Sir, swkangni jora rogo mohai set rok aswk kholokma nukjak thaya. Phiya nokni hapang phaiwi bubagrani twi dumlung bai tabuksa jora lukurokni bagwi aswk hamri khaimani bagwi sir, bo bahai ma tong? Obo chwng to obono naio. Bikhrarok, chini Tripura hasteni bororok, jekhane mai kolnwi chai maya, a jagao chwng naio borokno bahai khe mai charinai. Kintu bubagrani naharmung khe obono hani nokphang wngnani bagwi dorkar, chini hani nokphangni malikrok tabukbo hani nokphang wngmaya. Kwbangma jaga nukha, jemon, oro National Highway o to nwng je jaga tlangjak kha, chini khe kagoj se kwrwi, rang maya. Oro tabuk oi, ero je tabuk Joyguri Mistani Bandar, aro o ha tlangjak kha bini, bo kintu dutala already complete khai phika. Boni khe kagoj tongo, boni rang manma bo bisi, bokmano bisi, ang obono twino onek o tabuk chini wngko tam hinai, chini o lama, Halali thama lama o hachwgo rubber bagan tlangjakmani. Yangni bongni borokni rubber bagan ebong chini jara kagoj gwnang rubber bagan rok, borok mano 300 taka khlai kaisa buphangni, hoito kebo kebo mankha 400, kebo kebo mankha 500 kaisa buphangni. Oro hwnkhe borok bwswk ri 50 taka. Paper nai, ridi document ridi rinai nono mo 300 buphang, 300 ni 400 rinai kaisa kaisa buphango. Hwnkhe 200 300 buphang thang khe bini bwswk rang, bini rang kom wng thangba. Obono chwng naio, bubagra bo obono naio, je jekhane chwng muya chanai rok tabuk bo hani nokphang wng maya, bono hani nokphang khaina bagwi. Tabuk last o chini bubagra bai agreement o tabuk nai tongo direct funding ebong o chini ha chwngno rinthun ADC bisingo. O duita jani no tabuk nailai tongo chwng, land ebong direct funding. O duita no chwng ADC jokhon puila makhai chwng bobai chengnai hinwi, tabuk jora twi chini leader rok bo chonglai tongo. Bubagrani abo akni manwi mankhaino apatoto chwng onek bachi thanai. Rang direct funding phaikha, a rang kebo ma tangya. Direct IAS officer chini aro Khumulwngo achuknai, bo handling khainai. State government aro te thangna nangliya rang. Direct handling khainai IAS officer khoroksano borok niyok khainai. Bo o somosto rang phaimani aro handling khaina bagwi chwng abono dabi chini. Hwnkhe o ADC bisingo tabukbo chwng khai pukhiri mwrwgo ha o wngkha Tripura rajyoni joto ADC bisingo pukhiri mwrwgo a rom tlangnai khe borok. State government. Bagan mwrwgo buphang chwng mwrwgo, borok buphang tanwi tlang thango. Buphang tanwi tlango rangni nokphang khe borok mwrwknai khe chwng Tripura joto ADC bisingo. Hwnkhe oboni malik no tabuk bubagra nai tongo, oboni malik chwng wngnai. O malik wngkha khe aboni pore chini jota muya chanai rok jeta chwng te tabuk 19 jati tongnai rok bongni ekta uddhari lama obo naituk tongo. Obo se kok, jotono no hambai, kok thaini samani orono mwthaka. O elakani borok rok thani ani kobongmung tongnai. O dugan automatically khula tongthun, ar jodi khula ri maliya bo dugan khai maliya jodi, bo 2 mas hoite 3 mas dugan khai maliya khe bono yakari kubuni no malik rinai. Obo chini hai khe no sajak tongo. Bo dugan chalok maliya, hinkhe bono ang 3 mas nainai, 3 mas pore tei kaisa malik no rwnai. Hai se, tobo dugan cholina nangnai. Aswkno kok. Jotono hambai. Hambai sir.